Gegin efo Nerys, a di pasg ddim yn pasg heb teisen simnel na di? Ti'n iawn. Ie, felly ni wedi dechrau'r broses. 175 gram o siwgr ysgyfado ysgafn gole a 225 gram o fenin heb halen. Wi wedi hifennu reina gyda'i gilydd tan bod nhw'n troi'n ole ag ytho ysgafn. A wedyn ni ychwanegu 4 wy. Felly, fi wedi dechrau'r broses achos mae'r peiriant hyn bach yn swnllyd. So, newn ni jyst orffen y 4 wy. 4 wy mawr wedi giro. A wedyn ni, mae hwn yn dechrau, achos bod fi wedi ychwanegu gormod na, newn ni bach o llwyed o flawd lle bod e'n ceilo. Nid bod ots bod e'n, dwi ddim yn mynd i effeithio'r gacen wedi orffen. Right, so newn ni dynnu hwnna off. A wedyn ni newn ni'r gweddill gyda llaw. Mae modd wneud ei gyd yn y peiriant, ond jyst i chi gael gweld a fi llai o sŵn dyn ni. So, mae gacen simnel, dyw ddim yn anhebyg i gacen nadolig, ond dyw ddim yn dywyll, mae'n gacen ole. Cacen ffrwythau yw un y bôn, a cacen oedd yn cael ei, draddodiadol, yn cael ei roi i mame ar sil y mame. A ni wedi mabwysiadu ddi nawr ar gyfer y pasg, mae'n debyg. So cacen bach arbennig, pryd oedd y morwynion yn mynd nôl i weld i mame ar y di sil na, fydden nhw'n mynd â cacen simnel gyda nhw, fel anreg. Neis iawn. Reit, felly at hwnna nawr, fi'n mynd i ychwanegu rhydyllu'r blawd, felly 225 gram o flawd a 2 llwyde o spice cymysg. Nawr, mae modd roi cinnamon yn fe, nutmeg, be bynnag chi moyn. So, newn ni jyst rhydyllu hwnna yn ofalus. Dwi wastad yn meddwl gyda cacen ffrwythau bod e'n lot o ymdrech a lot o waith, ond mae werth yn y diwedd, yn dweud? Wel, ydi, ti'n meddwl, y gwaith yw, os oes peiriant y ti, y gwaith mwyaf yw jyst casglu'r cynwysion at ei gilydd. So, jyst a pwysau popeth mas. Mae jyst fel wneud unrhyw fath o gacen arall, fydde ti'n gwneud cacen sponge, yr un fath o broses. Mae'r hifennu'r menyn a siwgr ychwanegu'r wyau a'r blawd. Felly, dyna hwnna. A wedyn ni at hwn, fi'n mynd i ychwanegu crôn, zest, 1 oren cyfan a 1 lemon cyfan. Felly bach o... Gic ffres iddo fo, does? Rhywbeth ffres iddo fe, ti'n modd. Wneith e ddim para cymaint a falle cacen nadolig, achos mae hwnna drwm a ti'n swcr ffrwythau mewn alcohol neu brandy. A'r alcohol sy'n cadw yn hirach, felly? Na, dwi ddim yn cadw mor hir. Felly wneith i gadw yn mewn wythnos, falle pethefnos, ond dim lot yn hirach na na. Mae yna heinen o past almond yn ei chanol i. Felly, mae hwnna ychydig bach yn wahanol. Mae'n ychwanegu melyster, a dyna pam fi wedi rhoi llai o siwgr fel arfer. Fydde ti'n rhoi'r un faint o siwgr a menyn mewn cacen, ond wedi torri hwnna lawr gan 50 gram. Felly, tipyn bach yn llai. Felly, na'r oren a'r lemon. Wedyn ni'n ffrwythau dy fi. Mae dy fi 350 gram o sultanas a raisins. A wedyn ni 55 gram o peel cymysg, mixed peel, a wedyn ni 75 gram o ceirios. A wedyn just mater o gymysgu popeth ei gilydd. O, ti'n bach o fôn braich yn un, does? Mae eisiau bach o fôn braich yn un. Mae bach yn stiff, fyna gyda. Mae bach yn stiff. Ond os yw yn bach yn stiff, rhowch ti'n bach o sydd y lemon neu'r orange, da chi. So, achos be ni moyn, so ni moyn cweit mor stiff a hyn, ni moyn bod e just yn cwmpo off y llwy, felly just fel am, so mae hwnna'n berffaith. Wedyn ni mewn i tin, wedi uro'r tin ag wedi ei leino gyda papur gwrthsain. Tin 8 modfedd 20 centimetr. A newn ni just wasgaru hwnna ar y gwaelod. Felly hanner y gymysgedd gynta. A gewch chi weld na beth fi'n mynd i wneud ar ben y gymysgedd na. Mae dy fi'r past almond neu'r marzipan wedi rolio'n barod. Mae hwnna mewn. Fi'n dwlu ar marzipan. Ie, ond do'n i ddim yn ifanc, wedi gwella fod yn hyn. Ti'n gallu paratoi y marzipan, wyt? Ti'n gallu paratoi marzipan, a na gyd yw marzipan, yw cymysgedd o siwgr ag almonau mal a bach o wy. Ti'n gallu rhoi past almond essence, almond essence yn y fefyd. Felly gweddill y gymysgedd ar ben. A mae hwn nawr yn mynd, mae eisiau rhyw 2 awr iddi, falle just o dan 2 awr,
I ffwrn nwy rif 350, meddwl i hwnna. Felly ffwrn weddol isel. Dwi'n mynd i ati flasu neu byddai'n eisiau siarad ar yw'r raglen. A wedyn ni, ar ôl iddo mas, fel ti'n gweld, fi wedi gorchuddio ar ragor o past almond, a wedyn fi wedi rhoi 11 pelen. Chi'n gwybod pam mae yna 11 pelen o marzipan ar ben? Dwi'n eisiau dangos yn hynna, felly ni adael chdi esbonio i ni. Wel, ar gyfer y disgyblion Crist, ei blam Judas, wrth gwrs.